Iti daytoy nga oras iti agsapa ayaten nga gagayem ngan gagapsat ipay tayo manen iti pamadayaw kini Apo Dios iti gundaway ngayon pay namanen iti tunggal maysa kada tayo iti biyag ken iti salunat tayo nga agtultuloy gagayem ngan gagapsat ket iti daytoy nga agsapa i pay tayo manen itin tayo panagdayaw kini Apo Dios babayan itin tayo panagbasa kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasauna ket adda tayon iti may kalima may papan iti suheto tayo iti linteg ket iti paulo na dayto nga may kalima nga agtultuloy nga dalan tayo gayem ken kapsat ko ket isu iti linteg ti Dios iti daan at testamento ket kasakbayan na nga agtuloy tayo awisan kayo pay iti panagkararag. Amami nga Dios nga addat sa dilangit iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo nga nasantuan agtultuloy kami nga mangipaay iti panagyaman ken panangidayaw ken kaapo iti naindaklan nga panagayat ken kinamanang nga asim iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga agsapa adtoy Apo nga aramatem manen daytoy nga radio station iti Adventist World Radio 88.5 FM Ilocos Sur nga mangipatangatang kadagiti nasantuan nga paset dagiti sasaom tulungan na kami kadi Apo ket maaramid mi iti napudno nga panangidayaw ken ka babaen kadagiti kinapudno dagiti sasaom uray paymet kadagiti kakabsat nga agdengdengeg manipud kadagiti pagtaynganda sapay kadi Apo tamay maysa kami nga makaawat babaen iti nasantuan nga espiritu kadagitoy nasantuan nga sasaom magyaman kami iti panangdengeg mo Apo dagitoy nga karkararag mi iti pakpakasi mi nga dawaten iti napateg nga nagan ni Apo may Jesus. Amen. Iti panagpatpatuloy tayo nga rod kakabsat ket imdengan tayo iti maysa nga mensahe iti kanta nga daytoy ket napuluan He is my all babaen iti panakaramat iti maysa nga anak nga agtutubo. This is your Adventist World Radio. Itultuloy tayo nga rod ayaten nga gagayem nga kakabsat iti adal tayo iti daytoy nga agsapa ket ada tayon iti may kalima nga paset na linteg ti Dios iti daan at testamento adda dagiti lilinteg ngayon paay ni Apo Dios nga daytoy ket maadal tayo manipod iti daan nga testamento ket iti amin nga sursurat ket nasken nga adda dagiti panagduduma wenno pagdudumaen dagitoy alinlinteg kastamet dagiti kababalinda tapno saan tayo amaaramat dagitoy nga sasao wenno dagitoy nga sursurat agpaay iti biddut a pamayan ken urepay iti pakadadaelan agsipud tano basahen tayo iti maysa nga teksto manipud iti nasantuan nga kasuratan iti baro nga testamento daytoy ket surat ni Apostol Pedro iti may kadua nga Pedro iti chapter 3 verse 16 ket ibalakad na kada tayo kakabsat akasmet kunana
kadagiti suamin asursurat na, no sawen na, kadagijay asursurat dagitoy abanbanag, kadagiti na isao asursurat, adda dadduma abanag anarigat nga awaten, dagiti dadduma awan ti ammuda, ken dagiti di natalged kilkilwenda akasmet kadagiti sabali asursurat, maipaay iti pakadadaelan dametlaeng. Isu nga iti nasantuan nga kasuratan, adda dagiti banbanag nga kasapulan nga amwen tayo ayaten nga kapsat kang runaan na kadagitoy nga tiyempo tayo, nga no adadalan tayo iti kapadasan, dagiti imun unang nga anak ni Apo Dios manipud pay idi punganay, addada dagiti dadduma nga sursurat nga mabalin tayo nga laen nga applicable ken mangted kada tayo iti panakaparangay iti panagpamati tayo, ket addadamet dagiti sursurat ayaten nga kakabsat nga dagitoy ket sandan nga applicable kadagiti tiyempo tayo met, nga numan pay dagitoy ket naaramid da kadagidi nga tiyempuda ayaten nga kakabsat nga daytoy ket inpaannurot ni Apo Dios kadakwada. So nga uray pay iti surat ni mamadtong Mikyas, no basahen ta iti surat na iti Mikyas chapter 6 verse 8, ket daytoy man iti mabasa, in parang naken ka o tao, dayjay naimbag, ken anya ayat ti iparebeng ni Jehuba ken ka, no dilaeng ti agaramid sililinteg, ken ti kinamanang nga asi, ken panagna asi papakumbaba iti Dios mo. Adda iti tallo ngay parang na kadatayo kakabsat, dayjay mag-agaramid sililinteg, dayjay kinamanang nga asi, ken panagna asi papakumbaba iti Dios mo. Ditoy ket pagkitaan tayo ayaten nga kakabsat, dayjay dagiti lilinteg. Umuna, adda dagiti lilinteg ngayon parang ti Dios kadagiti tattao, isuda dagitoy. Dayjay umuna, isu iti linlinteg ti sibil, nga isu daytoy ayaten nga gagayem ken kakabsat, no kasano nga maparangay ken agbalin nga ulidan, daytoy nga dagiti tattao wenno iti nasyon iti Israel nga pinili ni Apo Dios. May kadua, linlinteg daytoy may papan iti seremonyas, ken dayjay may katlo, isu iti linlinteg wenno kinamanakem alinteg, daytoy iti linteg ayaten nga kakabsat nga isu daytoy dayjay sangapulo nga bilin. No kitain ta iti linlinteg may papan iti sibil, kang runaan na no adadalan ta iti Leviticus chapter 19. Uray pay kadagiti dadduma nga paset iti nasantuan nga kasuratan, ket ni Apo Dios ibagana kadagitoy nga anak na wenno kadagitoy nga tattao, ket no basahen ta iti Leviticus 19 ijay verse 2 kakabsat, ket ibagam iti dagop ti gimong dagiti anak ti Israel, ket sawem kadakwada dakayo agsantu kayto gapu tasyak a Jehuba a Dios yo santuak. Daytoy iti gapu iti nangayaban wenno nang pilyan ni Apo Dios iti Israel kakabsat, tapnon iti kasta iti suamin nga lubong, ket maiparang iti Dios babaen kadakwada dayjay panagsanto
tartarigagayan iti Dios nga dagiti tattao nga sumurot ken kuana ket addaan iti panagsanto. Anya nga gapo agsipod takuna ni Jehova siak santuak a Diosyo. Uray pay met ijay Leviticus chapter 11 verse 44. Kastoy metlaeng iti sasaaden na wenno linaon na ayaten nga kapsat. Agsantu kayto gaputa siak a Jehova a Diosyo santuak. Isu nga itilin dagitoy nga linteg iti sibil ayaten nga kakabsat dagitoy a paganurutan ti pannakapapagna ti Israel iti gobyerno ken kastamet iti susyudad. Linlinteg da may papan iti salunat. Isu nga madakamat met ijay Leviticus chapter 11 no may papan iti salunat in binsa-binsa ni Apo Dios dayjay may papan no anya iti nadalos ken saan ang nadalos at taraunen manipod kadagiti animal tumatayab ken kastamet kadagiti ikikan. Isu nga daytoy iti linteg may papan iti salunat kastamet may papan kadagiti saksakit no kasanuda nga itrato dagiti tattao nga agsakit kadagiti ununa na nga tiyempo aglalo ket iti kangrunaan ken nalatak nga sakit kadakwada kadagiti nga tiyempo ket isu iti kukutel nga awan nga pulos iti makita da nga pannakaagas ken uray pay kadagiti krimen kakabsat. Ken iti kinalinteg wenno panangukom. Dagitoy sandan ang may tuytuyang iti annong asibil no pay adu kadagitoy nga prinsipyo dagiti aplikado pay laeng kadagitoy nga aldaw tayo. So nga iti may kadwa ayaten nga kakabsat ket no kitain tayo ijay baro nga testamento iti surat metlaeng ni Apostol Pedro iti chapter 1 verse 14 ket kunaen na iti kastoy kas anak ti kinatulnog daytoy iti maysa kadagiti nangawisan iti Dios iti ilina tapnon iti kasta agbalinda nga anak ti kinatulnog. Di kay anamungan dagiti dakes at tarigagayo, idi adda kay pay iti kinanengneng. Iti verse 15, no diket kas dayjay nangayab kada kayo, isu ti santo, ag santo kayo met iti amin akita ti panagbiag. So nga uray pay iti panangayab na kadagiti anak na iti ili ti Israel kakabsat nga naidalyasat da iti letang ket nailapsut da iti pagarian iti Ehipto ket nagdalyasat da ket daytoy iti kayat ni Apo Dios nga makita kadakwada nga kabayatan iti panagdalyasat da nga panakaiyeg da iti inkari iti Dios nga daga ket maadda kadakwada dayjay panagsanto ken iti amin akita iti panagbiag. Iti verse 15 inulit na metlaeng dayjay adda iti Leviticus 19 verse 2 ayaten nga kapsat nga isu daytoy iti ibagbagana wenno isu daytoy iti tudtudwen nga surat ni Apostol Pedro taadda an naisurat agsanto kayo tasyak santuak. Daytoy ayaten nga gayem ken kapsat ko iti tarigagay ni Apo Dios kada tayo. Anya pay ijay may kadwa nga linteg nga sarsaritaen na isu daytoy iti linlinteg a seremonyas. Isu daytoy ayaten nga kapsat no kitaan tayo may papan iti trabaho iti santuaryo
nga daytoy ket dagitoy nga lilinteg dagiti seremonyas ket maipapan dayjay na relihiyonan a serbisyo ti Israel ket daytoy isu iti mangitudtudo iti yaay ti Mesias. Isu nga ni Apostol Pablo idi sinuratan na dagiti taga Colosas iti chapter 2 verse 14 nga ibagbaga na a pinunas na ti maibusor kadatayo ti surat ang nakailanadan dagiti bilbilin anang parigat kadatayo idi ket isu pinukaw na nga inlansana iti krus na isu dagitoy ayaten nga gagayem ken kakabsat dayjay lilinteg a seremonyas agsipod tano kitaen ta iti kapadasan ni Apo Jesus idin nga isuna ket naibartay wenno nailansa ijay cross ket natay dayjay templo ayaten nga kapsat dayjay abong iti templo dayjay mamagsina nga kurtina iti templo iti nasantuan ken kasasantuan adiso nga isu daytoy ket ananuruten ken annungen dagiti Israelitas iti nabayag nga tiempo ayaten nga kakabsat ngem idin nga imay ni Apo tayo nga Jesucristo ket ison iti nailansa ijay cross nga subot iti basol ko ken kada kayo daytoy ayaten nga kapsat iti nairaman nga ibagbagana ni Apostol Pablo nga inlansa na iti krus na saan nga dayjay sa ngapulo nga linteg ni Apo Dios. Isu nga iti may katlo isu daytoy kinamanakem alinteg daytoyan dayjay sa ngapulo abilin nga manipod pay idi punganay aging gana nga umay ni Apo Jesus ken uray pay ijay nailangitan nga pagarian na ayaten nga kapsat at dalat ta daytoy nga bilin wenno linteg ket saan nga napunas wenno saan nga pulos nga may kat. Ket iti maudi ayaten nga gayem ken kapsat ko nga inta adalan daytoy man iti pakadagdagupan na no kitaen ta iti Apokalipsis chapter 14 verse 12 daytoy ti kinaanos dagiti sasanto as salimatmatanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus manipud pay idi punganay uray pay iti maudi nga libro iti Apokalipsis ayaten nga gayem ken kapsat ko dagitoy ti kangkanayon nga ipalpalagip kada tayo ni Apo Dios kayat na nga dantayo iti panagtulnog nga panangsalimatmet kadagiti bilbilin na kayat na nga iti panagbiag tayo ket agbalin anasantuan kakabsat. Isu nga no kitaen tapay iti balakad ayaten nga kakabsat may papan iti panangsalimatmet iti tao kadagiti sasao ni Apo Dios ijay Ecclesiastes chapter 13 chapter 12 verse 13 agtultuloy lapta daytoy ayaten nga gayem ken kapsat ko daytoy isu ti pagbanagan ti panggep amin nangigan agbuteng ka iti Dios ket salimetmetam dagiti bilbilin na tadaytoy isu ti dagop ti rebeng ti tao. So, iti daytoy nga adal tayo ayaten nga gayem ken kapsat ko nga may papan iti linteg ti Dios iti daan a testamento ada tapay laeng ijay umuna nga paset ket iti sumarunong nga paset isu dayjay adalen tanto manen into no sumarunong nga bigat iti Sabado babaen iti tulong ni Apo Dios ket mangkita ta wenno adalen ta dagiti teksto nga kasakbayan nga inted ni Apo Dios ken ni Moses dayjay sangapulo nga bilin ket addan nga anuruten dagiti mununa nga tattao dagiti linteg ni Apo Dios ken addan nga ipalpalagip
iti Dios kadagiti tao dagiti linlinteg na. Isu nga iti sangapulo abilin ayaten nga kakabsat nga daytoy nga nailanad iti Exodus chapter 20 verses 1 aging gana iti 17. Daytoy metlaeng tilinteg nga insermon ni Apo Dios ijay bantay Sinai nga dagiti tattao ket sa ibagada ken ni Moses saan mi nga kayat wenno matay kami no mangyegmi iti boses na isut gapuna nga inbilin iti Dios nga nilaeng Moses iti sumangat iti bantay ket insurat na dagitoy iti dua nga tapi ti bato ket inted na iti Israel tapnon aywanan da ken salimetmetanda nga agtultuloy agpaay iti sangkatawan saan laeng nga agpaay kadakwada kakabsat no diket agpaay iti sangkatawan siak sika datayo amin agpaay daytoy kadatayo agsipod tadaytoy iti pagayatan ken tarigagay ni Apo Dios kadatayo agbalin nga sa santo nga mangsalimetmet kadagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus iti daytoy nga rod nga gundaway gayem ken kapsat ko awisen ka manen iti inta panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo nga nasantuan. Agyaman kami ken ka kadagitoy nga palpalagip manipud iti nasantuan nga kasuratan kang runan na Apo Dios iti tarigagay mo iti tunggal maysa kada kami ngagbalin ana santuan iti panagbiag nga mangsurot kadagiti bilbilin mo Apo tadaytoy isu iti naimbag tarigagay mi nga rod o Dios nga tulungan na kami agsipod taddan kami kadagiti kinakapoy narigat kami ngagtulnog kadagiti nasantuan nga sasaom. Ket dawaten mi Apo iti agtultuloy kadi nga panagministro iti nasantuan nga Espiritu kadagiti panagbiag mi ket makita mi iti nakaskas daaw nga sasaom iti panagbiag mi. Agyaman kami Apo nga iti daytoy nga bigat iti agtultuloy nga panarabay ken panang bendisyon isu kumaapo iti marik nami gapo iti kinaindaklan wenno naindaklan nga panagayat mo kada kami tadagitoy Apo iti dawat ken ipakpakasimiken ka gapo iti napateg nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Daytoy manen ayaten nga gayem ken kapsat ko iti naglepasan iti adal tayo ket kas iti panagtultuloy ngayon tayo panagadal ituloy tayon tumanen daytoy may kadwa nga paset na kakabsat may papan tilinteg ti Dios iti daan at testamento ket kayat kumat nga ipaay iti panangkablaaw kadagiti suamin nga kakabsat nga nagtarigagay nga mabautisaran iti daytoy nga aldaw numan pay idi pay laeng kuma Nobyembre ayaten nga kapsat November 19 iti panakaramid na iti baptism nga mitata ket babaen ti tulong ti Apo ket sapay tagbalin nga nabalegi so nga kadagiti amin nga kakabsat nga kandidato agpay iti panagbautisar ket daytoy oras iti alas 11 ti daytoy nga bigat ket iti pakaramidan na gagayem ken kakabsat ket ijay Galantel Resort babaen iti panangiyon una iti district pastor tayo ni Pastor Noah Hope ken urepay kadagiti papastor tayo kadagiti iglesia isu nga
idaydayaw tayo ni Apo Dios. Nga uray pay iti tiyempo tayo ket narigat dagiti sitwasyon gapu iti coronavirus ngem pacheck ayaten nga kapsat nga ni Apo Dios ipay na iti panagbaligi kang runan na daytoy marami nga panagbautisar. Kaya't kumat nga kablaawan dagiti kakabsat ijay kinpatubog nga iti daytoy manen nga Sabado san kayo nga makadua kakabsat ngem pacheck launay nga babayen ti panangipang pangulo ni Sister Vilma ket adda kayong agtitipon nga gigimong dita balay pagdaydayawan. So nga iti daytoy nga bigat agtultuloy tayo kakabsat nga mangidaydayaw kini Apo Dios. To'y pagayam yo ni wano gayam ken kapsat yo Selwyn Gardoque ket kadwa kiti master control ni brother Dondon Turano. Ni Apo Dios nga rod iti may didayaw kakabsat. This is your Adventist World Radio.